saya mau cakap thank you sebab sudah di interview Temu Bual. Jadi sebelum saya mula tanya, boleh nanti perkenalkan diri secara ringkas. Oke, selamat petang juga. Terima kasih juga karena sudah datang untuk menemu bual. Oke, nama saya Clarice Aik, berasal dari Sabah, berumur 39 tahun dan berbangsa Murut. Berasal dari Sabah. Oh betul. Oke, jadi sebelum saya mulakan nanti punya umur tadi 38 tahun. 38 tahun. Jadi anti masih muda lah bagi saya kan. Jadi macam mana, kenapa anti mau tahu kenapa anti studi di Temu Bual oleh saya? Mungkin anti berminat ataupun mungkin berpengetahuan dalam sejarah Sabah. Saya rasa mungkin kedua-duanya sekali, berminat untuk berkongsi info yang diketahui ataupun yang saya tahu, dan memang ada pengetahuan serba sedikit lah. Kalau macam tu boleh saya tahu, anti tahu bila Sabah merdeka? Okay, Sabah merdeka pada 16 September 1963. Okey, betul-betul. Okey, jadi saya mulalah kan mau tanya pasal soalan Temu Bual. Okey, jadi bagi soalan saya yang pertama dari aspek politik, kalau pasal politik ada kan perkembangan atau perubahan yang berlaku pada politik di Sabah ni sebelum dan selepas Perang Dunia Kedua. Okey, kalau sebelum Perang Dunia Kedua, Sabah dulunya banyak dijajah oleh orang luar, yaitu Jepun dan British. Suatu tempatan memang kita tidak nampak lah orang perintah negeri sendiri. Kalau sebagai contoh, kamu pernah pergi Kundasang? Pernah pergi itu Memorial Park? Ya, itu pernah. Oke, Memorial Park itu sebenarnya dibina untuk memperingati peristiwa yang berlaku di Kundasang suatu masa dulu, di mana sebanyak di mana satu peristiwa telah berlaku, yaitu kalau kamu pernah dengar peristiwa Death March, yaitu sebanyak 500 orang tawanan Perang Dunia Kedua itu dipaksa berjalan daripada daerah Sandakan menuju ke daerah Ranau sejauh 250 km. Lepas itu pada masa itu juga banyak usaha yang dilakukan oleh orang tempatan untuk menentang penjajah, yaitu penjajah Jepun. Tetapi telah banyak dilakukan untuk menentang penjajah Jepun, dan akhirnya Jepun terpaksa menyerah kalah dan menyerahkan Sabah kepada British. Jadi kalau selepas itu British pula meneraju pemerintahan itu, dan British juga banyak membantu dalam pengurusan penadbiran di Malaysia dan sekaligus bagi negeri Sabah. Okey, jadi bagi persoalan saya yang kedua dari aspek ekonomi, apa yang anti boleh nampak perkembangan perubahan dalam aspek ekonomi di Sabah sebelum dan selepas? Kalau sebelum tuh memang semua penduduk atau masyarakat di Sabah, hasil ekonomi itu boleh diperolehi daripada hutan, sungai, tetapi semuanya lebih dikontrol oleh penjajah. Tapi kalau yang selepas tuh kita boleh perolehi sumber ekonomi itu daripada pasar malam, daripada pasar tani, tamu-tamu, dan juga bukan saja bergantung kepada ekonomi macam bercocok tanam, tapi melalui sektor pelancongan juga. Kamu pernah pergi Ranau? Pernah pergi berjalan-jalan di banyak tempat sana. Okey.
sebagai contoh tarikan di Sabah selalunya memang Gunung Kinabalu kan. So dulu pernah juga lah pergi Gunung Kinabalu. Memang memang di sana memang tarikan dia sangat sangat apa orang cakap, sangat apa Memberangsangkan. sangat memberangsangkan sebab orang luar, orang dalam dan juga luar Pelancong asing. ah, sentiasa datang untuk mendaki, dan orang akan sangat gembira kalau sudah sampai di puncak lah. So selain daripada Gunung Kinabalu, terdapat juga banyak tarikan pelancongan yang boleh yang menarik ataupun meningkatkan sosioekonomi di Sabah. Contohnya pulau-pulau. Di Sabah juga terdapat banyak pulau yang boleh dilawati. Contohnya Pulau Mantanani, Pulau Mantanani, Pulau Sipadan, Pulau Mamutik gitu. Oke, bagi soalan yang terakhir lah, aspek yang terakhir yaitu mau tanya dari aspek sosio budaya. Bagi adat dan tradisi, macam yang anti cakap, anti orang bangsa Murid. Ya, jadi apa yang ada tradisi yang dulu-dulu macam menunjukkan kekuatan pahlawan yang potong kepala, aktiviti potong kepala. Oke. Dulu memang aktiviti pemotongan kepala itu sangat sangat famous lah. Itu menunjukkan macam wira, seseorang itu bergelar wira dalam membenteras ataupun menghapuskan musuh. Oke. Selain daripada itu, dulu-dulu juga terkenal dengan satu tradisi yaitu berian sampai mati. Konsep berian sampai mati, di mana bila sepasang pengantin itu mau berkahwin, so si pihak lelaki itu kena bersedia untuk mendirikan rumah tangga dengan si pihak pengantin perempuan, di mana dia akan membayar berian kepada si pengantin perempuan itu seumur hidup dia. Jadi anti orang Murid, anti masih mengamalkan kah? Kalau anti memang bangsa Murid, tapi bukan hidup atau berasal daripada konsep yang berian sampai mati itulah. Jadi ada anti kenal yang orang yang masih mengamalkan ini konsep lah yang sekarang. Tidak juga bilang anti ada kenalan begitu, tapi setahu anti memang ada sesetengah masyarakat di pedalaman tu memang masih mengamalkan konsep berian sampai mati inilah. Ibu anti tidak? Tidak. Jadi kalau anti ada anak, jadi kalau anti punya anak besar sudah anti mau mengamalkan ini kah atau tidak? Terus terang anti cakap, anti tidak akan mengamalkan konsep itulah. Ya sebab suami anti Murid kah ataupun tidak? Suami anti kadazan. Jadi kalau dari fashion, apa yang nanti nampak perubahan dari segi fashion orang dulu sama orang sekarang? Kita lah bangsa ini berpakaian macam ini. Oke, kalau dulunya baju tradisi itu merupakan pakaian seharian ataupun apa kita panggil pakaian kewajiban untuk masyarakat dulu. Tapi kalau bila tengok sekarang, pakaian itu hanya digunakan apabila ada majlis-majlis tertentu lah, formal majlis macam perkahwinan, terutama sekali kalau tradisi ini dipakai masa pesta menuai macam tu, masa perkahwinan, dan lagi kadang-kadang ada juga segelintir masyarakat yang akan pakai pakaian itu untuk buat photoshoot family begitu, untuk mempromosi budaya, untuk promosi budaya supaya kita punya budaya tidak akan pupus lah. Jadi kalau yang pasal fashion ni kan
Saya mau tanya kenapa kalau dulu-dulu kan ini dorang pakai pakaian sehari-hari, jadi nampak macam semua hitam, mostly pakaian tradisional dia hitam. Kenapa warna hitam? Sebab hitam itu adalah melambangkan um, Semangat. mungkin semangat semangat keberanian bagi Mhm. terutama sekali untuk lelaki lah kalau macam tu. Hmm. Jadi kalau nanti cakap tadi yang pasal pesta kamatan kan nih, ini baju kena pakai dari pesta kamatan. Kalau pesta kamatan apa aktiviti-aktiviti yang selalu akan dijalankan masa pesta kamatan? Okey. Pada pesta kamatan selalunya aktiviti yang selalunya yang favorite activity lah adalah sugandoi, sugandoi dan juga untuk ngadau. So Jadi cakap terangkan apa maksud sugandoi dan untuk ngadau itu dalam bahasa Melayu. Okey, sugandoi itu adalah bermaksud pertandingan menyanyi. Dalam pertandingan menyanyi menggunakan bahasa ibunda seperti kadazan, dusun, murut macam tu. So kalau untuk ngadau itu adalah ratu cantik bagi ratu cantik perempuan yang tercantik dalam masyarakat kadazan dusun murut lah. Memang dari dulu lah kena buat ini aktiviti ini, memang wajib dari dulu sampai sekarang. Ya, aktiviti ini memang wujud dari dulu lagi. Dulu dia kena panggil Kuminodun. Kuminodun. So sekarang lebih kepada unduk ngadau lah. Jadi kalau anti cakap tadi pasal bahasa ibunda, anti bilang tadi anti orang murut, laki orang kadazan dusun. Jadi kalau anti berkomunikasi sama orang, adakah anti akan menggunakan bahasa ibunda anti? Akan terotomatik guna sekiranya berinteraksi atau berkomunikasi dengan orang yang menggunakan bahasa ibunda itulah. Lebih kepada murut atau kadazan? Campur. Anti influence kepada mana lebih fasih? Lebih fasih kepada murut. Anti rasa kalau dulu kan selalu orang guna bahasa ibunda untuk berkomunikasi kan. Jadi kalau sekarang anti rasa kita punya bahasa ibunda ni makin lama makin pudar kah? Apa maksudnya macam generasi muda zaman sekarang tidak tahu macam mana mau berkomunikasi dalam bahasa ibunda sendiri. Iya, kalau bagi Anti memang kalau dalam apa yang Anti lihat penggunaan bahasa ibunda pada zaman sekarang ni yang sudah update ni memang kurang lah. Zaman sekarang lebih kepada international, iaitu English. So Jadi kurang sikit lah. Jadi anti rasa adakah macam langkah-langkah yang boleh diambil untuk supaya kita punya bahasa ibunda ni dimartabatkan lah, tidak pudar terus, tidak terus hilang daripada Sabah. Okay, kalau bagi Anti macam sudah berumah tangga dan mempunyai anak, mungkin kita boleh gunakan pulang itu untuk berkomunikasi dengan anak kita dalam bahasa kita sendiri. Dan juga kalau mungkin di sekolah-sekolah atau institusi macam tu, mungkin boleh juga kita macam ditumbuhkan satu persatuan ataupun apa kita panggil kuliah kelas untuk bahasa ibunda itu sajalah. Okey, itu saja soalan untuk Temubal saya. Terima kasih sebab sudi di Temubal. Okey, sama-sama juga dan terima kasih juga, dan saya juga rasa macam gembira dapat berkongsi apa yang saya tahu lah. Kalau yang betul itu mungkin datang dari dia, dan yang tidak betul itu mungkin saya yang punya apa sendirilah pendapat sendiri. Okay, thank you. Thank you.